Minu unistus on Eestis tulevikus kulda kaevandama hakata. Ei, ma ei ole hull. Eestis on tõepoolest kulda. Ta on lihtsalt nii sügaval, et täna me sinna ei ulatu. Aga muurime välja, kus ta on ja tehnika arendes, miks mitte. Äkki olengi mina tulevikus Euroopa sügavaima kaevanduse juht. Töökoht, mida meil veel täna ei ole, aga saan selle ise endale luua. Talt tekis saadaks aru, et mina olengi tulevik.